Уӕ бон хорз ӕмӕ рӕсугъд цард кӕнут нӕ национ телеуынынады кусджытӕ. Мӕнмӕ дӕр вазыгджын фарст ис сымахмӕ. Бӕлвырд ма нын радзурут уӕ хорзӕхӕй, нӕлгоймаг хъуамӕ ирон худ куыд ӕмӕ цы цауты рӕстӕг скӕна? Кӕй бон у, уый хорзӕх дӕ уӕд. Стыр бузныг дӕ ахсджиаг фарстӕн. Худ сӕрӕн, сӕр худӕн. Афтӕ дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Лӕджы худӕн стыр кад уыди. Нӕлгоймагӕй дардта йӕ цард-цӕрӕнбонты. Йе цӕг дунемӕ дӕр ӕй худимӕ ӕрвыстой. Уӕвгӕ уыцы ӕгъдау цӕрӕццаг у абон дӕр. Ӕртоз-иу косыди сывӕллоныл. Еуӕд-иу ын скодтой куывд, ӕртозыды куывд, ӕмӕ-иу ын дораз босӕттӕ кодтой жобырӕй бойдоймӕ худы онг. Хеуӕдӕй фӕстӕмӕ лӕппу лӕгтыл нымод ссыдис. Мӕ худ та уыдис лӕгзинод бӕрӕггӕнӕг нӕ фыдӕлтӕм. Дзырд худ у нӕхи бындурон, цӕуы ирайнаг хаудайӕ. Семантикон ӕгъдауӕй та такама. Абайт Васомӕ гӕсгӕ йӕ нысан у кеу, покрывать, ӕмбӕрзын. Ӕмбӕрзгӕ та кодта сӕр. Сывӕллон куы гыццыл ма куы вӕййы, уӕд йӕ стӕджытӕ тенкой вӕййынц лӕмӕгъ. Мӕ ахӕм хъуыды уыдис, ома мӕнӕ саутыхтӕ чи сты, кӕннод мӕнӕ кӕлӕнгӕнджытӕ, уыдон хаусы бынаты тенкойы фарсы сӕ бон у адӕймагӕн йӕ удӕн дӕр разнакод кӕнын, йӕ буарӕн дӕр аусы бынатимӕ, тенкоимӕ, тылимӕ. Ахӕм хъуыды баззади, ома уый у лӕмӕгъ бынат. Мӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Ӕмӕ хъахъхъӕнгӕ та кодтой худы фарс. Худ ӕнтӕф бон сӕр хъахъхъӕны хурӕй, зымӕг та уазалӕй. Адӕймагӕн йӕ тыл нымад лӕмӕгъ бынатыл уыд, ӕмӕ дзы цӕмӕй фыдцӕст ӕмӕ саутыхтӕ ма хизой, уый тыххӕй йӕ хъахъхъӕнынӕн худ дардтой. Уыцы нысанӕн ма сӕрмагонд худ дӕр уыд. Мӕнӕ зӕппоцты мо боззодысты тюбетейкӕйы хуызӕн уыдысты гыццылтӕ. Мӕ сылгоймаджы худтӕ дӕр уыдис ерын мӕнӕ гоппо кӕсы дорынч, мӕнӕ кофчыты кӕнут чынджытӕ кӕй дорынч. Хауимӕ ӕмхуызон уыдысты. Бофтӕ сӕрыл дордтой хъохъхъӕнынӕн мидӕгӕй биног худ дӕр хуындис, нымӕтӕй арӕзт уыди, хъуымосӕй дӕр ерын кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, ахӕм ӕрмӕгӕй арӕзт. Бинаг худ ма-иу дардтой ӕфсӕддон худы мидӕг дӕр. Ӕрвылбоны дзаума уыди канд нӕ фыдӕлтӕм нӕ, фӕлӕ ма бирӕ адӕмыхӕттӕм. Ерын хуызӕй та арӕх уыди сырх, уымӕн ма сырх састӕй састы ныхмӕ тынг ахъаз у. Мӕ сырх уыдис, мурӕгъуыз дӕр уыдис. Ерын фӕстӕдӕр заманты фӕзындысты цъӕххуызтӕ дӕр, кӕрдӕгхуыз, ахӕм адӕмӕн ерын ӕвӕццӕгӕн дины тӕфаг дӕр ӕм ссыди, ахӕм хуызтӕ дӕр джы археологон ӕрмӕджыты ардӕр ссыди. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдайӕны фыст ӕрмӕджытӕ куыд амонынц, афтӕмӕй афӕдзӕн йӕ хъарм рӕстӕг нӕлгоймӕгтӕ дардтой нымӕтхудты. Абон сӕ хонынц фыййауы, хосдзауты кӕннод ирон худты. Нӕ фыццаг ирон этнографтӕй иу Кокиты Саукуй тынг бӕстон ныффыста ирон худы тыххӕй. Худы тыххӕй фыссофтӕ, нымӕтхуды. Иухуызон сты сӕ конструкци, фӕлӕ дом кӕм вӕййы йӕ йедта йӕ кӕрӕттӕ уӕрӕх офты арӕхдӕр дон вӕййынц дом уӕхсчытӕ дӕр ӕмбӕрзынц. Чидӕр домӕй мӕнӕ Наполеоны хуызӕн Сорозы, чидӕр домӕй мӕнӕ охӕм фыцдӕр ӕм ис италиаг бандитты хуызӕн, уымӕй офтӕ иуырдыгӕй счъил кӕн. Охӕм кӕмӕн куыд ссыди йӕ зӕрдӕмӕ офтӕ. Чидӕр-иу ын йӕ кӕрӕттӕ фӕмидӕгӕй кодтон мӕ уый офтӕ мӕнӕ къепкӕ куыд у охӕм йед кӕннод мӕнӕ Европӕйы треуголкӕ куыд и, дыууӕрдыгӕй йын сӕ схъил кодта, ахӕм, кӕмӕн йӕ зӕрдӕ куыд агуырдта, афтӕ, афтӕ ахӕм арӕзтой. Нымӕтхуд рагон дзаума у. Суанг ма Геродот скифты тыххӕй куы фыста, уӕд йӕ цӕст сӕ худтыл дӕр ӕрхӕцыд ӕмӕ фыста сӕ арӕзты тыххӕй. Цымыдисаг ӕм фӕкастысты худты цыргъ цъуппытӕ. Басылыхъ дӕр уый худ у, мӕ басылыхъ сауӕусы чырхудӕй. Тиграхауда персофтӕ хуыдтой скифтӕн сӕ иу знӕм. Мӕ уыдонӕн сӕ худтӕ тынг чыргъуыдысты ахӕм. Фӕлӕ иннӕтӕ дӕр Ирынмӕ нӕ куы ркӕсӕм ӕрмӕджытӕм, уӕд сын чырхудтӕ уыдысты. Аллон адӕмӕн дӕр уӕдӕ уыдис чырхудтӕ, куыд сӕм мӕнӕ археологон ӕрмӕгмӕ куы ркӕсӕм, уӕд. Дзырд нымӕт равзӕрд ирайнаг дзырд наматайӕ. Зӕгъӕм, персайнаг ӕвзагыл нымӕт у намад, афгайнагау намла, рагон индиаг ӕвзагыл намата. Ӕвӕццӕгӕн термин нымӕтӕй пайда кодтой скифаг знӕмтты фарсмӕ цы адӕмтӕ цардысты, уыдон дӕр. Нымӕтхуд кодтой уаргъонӕй, ома фыццаг хатт ӕлвыд уӕрыччы къуымбилӕй. Стӕй ма сӕ кодтой сӕгъы, йе та сӕныччы тинтычъийӕ. Цины ӕмӕ бӕрӕгбоны фылдӕр дардтой фӕлурс нымӕтхудты, зианы, хъуыджы рӕстӕджы та тархуызты. Ирон адӕм ма дардтой ӕндӕр алыхуызон худтӕ дӕр: уӕлдзарм, цӕрмын, йе та хӕлын худ, згъӕр ӕмӕ гӕмхуд. Ӕппӕты кадджындӕрыл нымад уыд бухайраг худ. Искуыдӕм бӕрӕгбонмӕ сӕуырдӕм кӕй зӕнӕ хъӕуӕлзор худ ссыди, ернӕм бухор худ ко бухор худ тынг зынаргъ уыди, голоргъӕн уыдис. Ма иуӕй алкӕй бон нӕ уыдис, фӕлӕ чи кӕмӕ уыдис, уыдонӕй дардтой алы едмӕ дӕр ссыдысты мӕ уый лӕгзинад ӕвдисӕг дӕр уыдис, ома йӕ бон кусынхъом дӕр у, стӕй амалхъом лӕг у, уымӕн дӕр ӕвдисӕн уыдис. Ирон лӕгӕн ӕнӕхудӕй цӕуын худинагыл нымад уыд, дардта йӕ ӕппыныдзухдӕр. Ӕрмӕст зормӕ куы ссыдысты кувӕндонмӕ, иуӕдджы кувӕндӕттӕй бирӕты сур ис ахӕм худисӕн бынат. Афтӕ хуыйны, мӕ уым иу худ систой. Уымӕн ма зор кувӕндон уым бады зӕд. Кӕннод ӕртӕхы, кӕннод уым вӕййы. Ӕмӕ уырдӕм ссыдысты бӕгъӕмсорӕй, бӕгъӕмводӕй. Исгӕ та кодтой фыццаджыдӕр уымӕн ма усы зӕдтӕ хъахъхъӕны. Худӕн йӕ нысаниуӕгтӕ иу уыди хъахъхъӕнӕн функци. Цӕмӕй сау тыхтӕ ма сразиан кӕной. Кувӕндон та тӕссаг нӕй ахӕм теттӕй, уымӕй зӕд хъахъхъӕны. Ӕмӕ уымӕй ласта, стӕй уым кувынӕн. Ерын-иу худ уӕлдай ахсджиагдӕр батабу кӕнынӕн ластой. Ерын, зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр уынгӕджы хабары бахаудта, ерын кӕннод йӕ бинонтӕ, кӕннод йӕхӕдӕг ӕмӕ кувы уӕлӕрвтӕм, зӕдтӕм, дауджытӕм, феххуыс мын кӕнут, сафын кӕнут, сафынӕй дӕр мӕлӕтӕй уыйас нӕ тӕрсдзысты, годӕй куыд тӕрсдзысты. Лӕджы худмӕ ӕвналӕн нӕ уыд. Иугӕр исчи баууӕндыд, уӕд уыцы ми нымадтой ӕфхӕрдыл ӕмӕ хъуамӕ туг ныккалдтаид. Ерын уыдис мӕнӕ худыскъӕфӕнтӕ хъазт чындзӕхсӕвы рӕстӕджы. Чындзӕхсӕви бӕрӕгбон. Мӕ уым дӕр сӕвдисӕг у. Чынджимӕ цы къорд цӕуы, уыдонӕй хъуамӕ хъахъхъӕной. Йӕ фыды хӕзорӕй йӕ ракодтой, мӕ хъуамӕ кӕдӕм ӕй кӕныс, уырдӕм ӕй хъуамӕ бахӕццӕ кӕной нӕхъӕнӕй, нӕ фхӕрдӕй, нӕ внӕлдӕй. Уый дӕр лӕгӕн стыр кадыл нымад уыди. Чындзхӕссӕг алкӕй не рвыстой. Худтӕ-иу скъӕфтой, мӕ куы раскъӕфтой, ӕд-иу ӕй чынджы хъӕбысмӕ баппӕрстой чынджы уӕрдонмӕ. Мӕ уырдыги хъуамӕ балхӕной, нӕ худӕй басыдтӕ, уӕддӕр худджысты сӕйлаг дӕ, дӕ худчы фесси. Ӕмӕ ноджы хъомохӕм сӕрӕной, мӕ дӕ худ аскъӕфынмӕ баласой. Чындзӕхсӕв бӕрӕгбон уыд, ӕмӕ уый тыххӕй маргӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ ӕндӕр хуымӕтӕг бон лӕджы сӕрыл худмӕ ӕвналыны бар никӕмӕн уыд. Внолӕн дӕр ӕм нӕ уыди. Мӕ йӕ къуыргӕ куы кӕной, уӕд ӕй тынг ӕфхӕрыс мӕ уый тыххӕй туг куыннӕ ныккӕла, уӕд гот кӕны. Уӕд, уӕд-иу дзырдтой, лӕгы худы аккаг лӕгдом нӕ дӕ. Ахӕм ныхас дӕр уыдис. Арӕх адӕм сбыцӕу вӕййынц, фынджы бадты нӕлгоймаджы худ исын хъӕуы ӕви нӕ, уый тыххӕй. Мӕнӕ фӕстӕтӕ куыд ис. Раздӕр бадгӕ, кувгӕ нал не ластой. Ахӕм хъуыды уыдис мӕнӕ ирон бадты нӕ зӕддӕр сӕ сурмӕ. Мӕ сын зӕдты дӕр сӕ лӕгзинад хъуы. Нӕ дӕр ӕй зоныс, фӕлӕ хъуамӕ уыной худый, худ у лӕгзинад ӕвдисӕг. Ер мӕнӕ чырыстон дины дӕр тӕфаг дӕр. Уыдон кувгӕ кӕнчат сӕ худтӕ ласын, чохамицамис. Оргъомӕ сой да худ ролосой, йӕхсахил зӕрдӕфтончмӕ. Мохмӕ дӕр аусы чырыстон динӕм стӕсӕм ӕнусы Уӕрӕсесконмӕ куы бацыдыстӕм, еуӕд уыдис чырыстон дин парахат кӕныны ӕхсӕнад. Ӕмӕ йӕ парахат кодтой тынгӕй-тынгдӕр ма уыдон афтӕ ӕмбарын кодтой, ома ерын аргъоммӕ сӕ дӕхуд хъумаролосо, ерын мӕнӕ зионеды дӕхуд хъумаролосо ӕмӕ афтӕ куыддӕр схӕццӕгонд сты ма сыдӕр формӕты баззадысты комгой ӕгъдӕутты. Кӕмдӕр ӕй лосынч, кӕмдӕр ӕй нӕ лосынч ма, фӕлӕ раджы заманы йӕ дор нӕ лостой иуылдӕр дардтой йӕ. Ирон адӕмӕн Нарты кадджытӕ сты незаманты историйы тӕккӕ хуыздӕр ӕвдисӕн. Нӕ адӕмы удварн ирдӕй кӕм ӕвдыст цӕуы, ахӕм хӕзна. Ӕмӕ уым дӕр худ нӕлгоймаджы нысантӕй тӕккӕ ахсджиагдӕр у. Зӕгъӕм, мӕнӕ ис кодӕг Сослон ӕмӕ Бедухойы тыххӕй. Сослонӕн Бедухо уыд йӕ бинойнаг, стӕй Бедухо амарди, Сослон ӕндӕр ус агуырдта. Ӕмӕ йын усы ус ахӕм домӕнтӕм ӕрхаста, смой дам да кӕнджан, мӕ ӕртӕ домӕн уыдысты, иу домӕнджы уыдис мӕрдты бӕстӕм хъомосомӕджы Азо бӕласы сыф рахӕсс. Ме рмӕрдты бӕстӕм куы ссыди, йӕ алыхуызон шоутӕм бӕлдис ӕмӕ басыди Бедухамӕ. Ӕмӕ джы уыди сохӕн шоу. Шауынмӕ дам уынын худ ӕмӕ кӕлмӕрзӕн тох кӕн, нӕлгоймаджы худ, тох кӕнынч. Мӕ дам куы худ фӕбынӕй вӕййы, куы кӕлмӕрзӕн, афтӕ хъуырдухӕн кӕнынч, мӕ дам фӕндагмӕ куы рхаудтой, уӕд дам афтӕ иумӕ лӕууыдысты. Мӕ йын Бедух афтӕ, уый дам уый нысан кӕны, ӕмӕ дам фӕстагӕттӕм нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг ӕмсӕр суыдысты. Ернӕй кӕси зыдтой, уый нӕ зонын, фӕлӕ мӕн абон куыд у, цы уавӕры сӕрӕм. Хауи, хауи тыххӕй уыди саусы кодӕг. Нӕлгоймаг-иу тӕппуд куы разынд, лӕгдзинад ӕм-иу куы нӕ уыд, уӕд ын-иу загътой: Худы аккаг нӕ дӕ, ӕмӕ йыл-иу сӕрбӕттӕн бастой. Уыцы зондахаст ӕвдыст цӕуы Нарты кадджыты дӕр. Фӕдисчы уыдис мӕ фӕдисӕттӕй иу фӕсте оззоди вёхамӕм сылгоймӕгтӕ журынч. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ дом дын мӕ кӕлмӕрзӕн родтон мӕ домӕй дӕ сӕр лобат, кӕддон мийок фӕторста. Мӕ ахӕм ӕгъдау уыди раздӕр. Нӕлгоймаг худ чи дары, уый фӕдис куы уа, уӕд хъуамӕ сосйа бон у лиза. Ерын ӕддейӕ ко, уӕд хӕзормӕ нал хизы. Бӕхыл ко, бӕхӕй нал хизы. Ерын хӕзор куы адыдта ӕмӕ фӕдис кӕсырдӕм мӕ усырдӕм ссӕуы. Ерын фӕсте куы баззайы, уӕд уый дӕлӕг зинодӕн у. Ӕгад, ӕгадтӕ кӕны. Ма-иу ерын иуылдӕр хъӕбатыр кӕм уыдысты, ахӕм ӕвӕццӕгӕн тӕппудтӕ дӕр-иу уыдис, ӕмӕ-иу кӕстӕ бамбӕхстысты. Ӕмӕ-иу ахӕмтыл сӕрбӕттӕн скод, йӕ худ-иу ын байстой. Сылгоймаг дӕр сӕрбӕттӕн дардта, сау тыхтӕ кӕй хуыдтой, уыдонӕй хи бахъахъхъӕнынӕн. Йӕ сӕр ӕмбӕрзт куы нӕ уа, уӕд уымӕн дӕр афтӕмӕй худинаг уыд цӕуын. Ӕхсӕнады нӕлгоймагӕн йӕ бынат бӕрзонддӕр кӕй уыди, уымӕ ма нӕ нӕлгоймагӕй усы заманы фӕсарӕн нӕ уыдис. Уымӕ ма уыди тыхы заман, куысты дӕр уӕдӕ тых хъуыдис, ирын хос кӕрдыны дӕр, хуымгӕныны алы хъуыддаг дӕр лӕджы тых хъуыди ма сорд зылдис лӕгы алыварс, лӕг уыдис йӕ бындур. Лӕг дӕр хъомыл лӕг. Мӕ хъомыл лӕг лӕгӕн йӕ нысан, символ у худ. Зӕхх дӕр зилы ӕмӕ цард дӕр, фӕзӕгъынц ирон адӕм. Абон цард фӕивта, уыимӕ ӕгъдау дӕр. Не ппӕт хӕдзӕрттӕ ӕрсины кӕйттӕ чындӕуӕд, фӕлӕ мӕнӕ абоны рӕстӕджы афтӕ дӕр вӕййы мӕ мӕнӕ марды уӕлхъус сурӕг чи вӕййы, ӕви йӕ худ раласы. Мӕ хауый дӕр у ног тӕфаг. Мӕнӕ ермӕччыгӕн чырыстон динимӕ ӕрбассыди, уымӕн ма уыдон, уыдон зонын чофтӕ. Фӕлӕ ирон адӕммӕ худ нӕ ластой. Йӕ худ-иу йӕ сӕрыл уыди мӕ-иу афтӕмӕй зырдта. Ахӕм худ кады нысанмӕ ласын нӕ хъӕуы. Кӕд рӕстӕг цӕуы ӕмӕ иу фӕлтӕр иннӕйы ивы, уӕддӕр нӕлгоймӕгтӕй бирӕтӕ худӕн стыр кад кӕнынц ӕмӕ йӕ дарынц. Ӕппындӕрдзух фӕдарын ӕвдхӕмӕ фыдӕлтӕ куыд дардтой, афтӕ. Сӕрд дӕр мӕ зымӕгы дӕр-иу фӕдарын. Мӕ фыд дардта, ӕз дӕр дарын. Ирон лӕг уыди ӕмӕ уымӕн, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ӕппынӕдзухдӕр худ дарыс? Уӕдӕ, нӕ фыдӕлтӕй афтӕ баззад, уымӕй уӕлдӕр ницы лӕгӕн. Бирӕ тофтӕнхъӕл сты. Мӕн ахӕм худ уыди мӕ никуыд ивтой. Фӕзындис-иу модомӕ-иу бынейӕ мӕнӕ сӕрыл конд кӕм ссӕуы, ам уӕрӕхдӕр мӕ куыд уӕлӕмӕ афтӕ нарӕгдӕр кодта. Уыдис-иу афтӕ мӕ куыд уӕлӕмӕ, афтӕ уӕрӕхдӕр кодта. худто. Ерни уыдис уӕлейы, мӕнӕ куыд зогътон, тенкоджын худта йӕ зыны уӕлейӕ. Уыдис ахӕмтӕ къопхуд, уым та нӕ зыны, йӕ уӕлейы худ куыд у, афтӕ нӕ зыны. Мӕ мода уыдис уымӕн дӕр. Саг мӕнӕ абон куыд ивы, алы бон дӕр афтӕ нӕ, фӕлӕ-иу афтӕ-иу шолдарозы иу хуыз ссыдис, то аивта. Нымӕтхуд дӕр рохуаты нӕ баззад. Чи зоны, йӕ хуыз гыццыл фӕивта, фӕлӕ йӕ уарзонӕй абон дӕр дарын. Ирын раздӕры мӕнӕ кинотӕ, ирон кинотӕм куы бакӕсӕм, ам нӕхи студийыл арӕзт кӕсысты, уӕд та уым мӕнӕ ирон адӕм сахӕм дардтой, ахӕм джиз. Ер нобон то гыццыл ӕндӕргъуызон. Уый фӕлмӕндӕр уыди, сой куыддӕр хъӕбӕрдӕр сты йӕ кӕрӕттӕ, йӕ мӕнӕ йӕ къопп дӕр куыддӕр бӕрзонддӕр у, ӕндӕргъуызон сты. Европӕйаг культурӕ кавказаг хӕхты дӕр рапарахат ӕмӕ ирон худтӕ дӕр баивын кодта. Ӕрвылбон нӕлгоймаг дарын райдыдта къепкӕ, гъе та бейсболкӕ кӕй хонынц, ахӕм худтӕ. Къепкӕ куыд сӕрдарыс, афтӕ фӕзынд 1130 азы. Он был более легкий, чем... Дарынӕй бирӕ ӕнцондӕр уыди. Фӕзындыл худаууон. Хъахъхъӕдта ӕфсӕддонтӕн сӕ сӕртӕ ӕмӕ сӕ цӕсгӕмттӕ. Дарын ӕй райдыдтой Английы дӕр, уырдыгӕй та парахат ӕппӕт бӕстӕтыл. Сси кусӕг адӕмы уарзондӕр дзаума. Уый тыххӕй ма йӕ абон дӕр фӕхонынц кусӕджы къепкӕ, шофыры къепкӕ. Ныр фӕсивӕд абон цы худ бауарзтой, уыцы бейсболкӕ Америкӕйы жокейтӕ дарын райдыдтой сӕ сӕртӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. В 1860 году был ее дебют. 1860 азы зӕгъӕн и ӕмӕ уыд йӕ дебют. Америкаг клуб дзы бейсболӕй фыццаг хатт ахъазыд. Цӕмӕй сӕ хур ма судза, уый тыххӕй-иу фыццаг хъазынмӕ рацыдысты жакеты къепкӕты, йе та хъӕмпӕй чъилджын худты. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ ацы ног худ дарын райдыдтой фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм. Дыууынӕм ӕнусы худаууон кӕнын райдыдтой хъӕбӕрдӕр ӕрмӕгӕй, стӕй сси даргъдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр. Уый тыххӕй бейсболкӕ бауарзтой стырӕй-чысылӕй, стӕй мӕгуырӕй-хъӕздыгӕй се ппӕт дӕр. Се рвылбоны дзаума сси Уӕрӕсейы ӕмӕ ма раст Ирыстоны фӕсивӕдӕн дӕр. Науито мӕнӕ искуы уӕд къепкӕ дорӕм. Ерын куыд мӕнӕ бейсболкъатӕ дӕр дорынч фӕсивӕд, сте науи дӕр мӕнӕ сыхуы восьмиклинкӕ кӕй хонынч, охӕм бирӕтӕ дорынч. Ерын не ппӕт хӕзӕртты дӕр шиныкӕйттӕ чындӕд мӕ иу дӕр зӕбӕх уыд, фӕлӕ мӕнӕ саудораг дӕр орах ахӕм къепкӕ скӕны. Саудо, саудо, ма саудораг худ доры. Зионы ӕгъдӕуттӕн, иннӕ ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ фидор дӕр фӕлӕууынч. Адӕмы сорды ма мо нӕ вот раздӕр нӕм худ дорын шы бынат уыдис уавӕр, ӕмӕ мӕнӕ ерын зионы хабӕртты баззадис ӕмӕ зианджын худ дӕр ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгыл хъуамӕ худ у. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм. Ирон лӕг йӕ худ дардта ӕппынӕдзухдӕр, кӕмфӕнды куы уыдаид, уӕддӕр. Ӕрмӕст-иу йӕ раласта дзуары бын. Уыд лӕгдзинады нысан. Искӕй худмӕ ӕвналын ӕфхӕрдыл нымад уыд, ӕмӕ уӕд тугкалдмӕ цыд. Худ дарыны ӕгъдау уыд бирӕ адӕмтӕн, уыдонимӕ кавказаг ӕмӕ астӕуккаг Азийы цӕрджытӕн. Абон ирон худ аивта нырыккон европӕйаг модӕмӕ гӕсгӕ, къепкӕ ӕмӕ бейсболкӕйы. Ӕхсызгон у, абон ма нымӕтхуд чи уарзы ӕмӕ дары, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр ма кӕй ис, уый. Кӕд уӕ фарстӕн бӕстон дзуапп радтам, уӕд нӕхицӕй разы стӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ногтӕм. Худӕггаг лӕгтӕ нӕм фылдӕр куыд уа, ахӕм амонд нын Стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Абон та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон нӕ ног фембӕлдмӕ.